Video of Chioma rocking 30 BG customized diamond pendant surfaced online. Hello guys, hello beautiful people. Welcome back again to another episode of Nigeria Celebrity Gossip and Social Media Wahala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Yes, I'm back again with another one, my beautiful people. This one concern Davido and im baby mama wey dem dey call am Chioma. Yes, my people, video of Chioma rocking 30 BG customized diamond pendant. My people, e don surface for social media. My people, una know say I first do video some weeks ago when I come let una know say Davido e share diamond pendant for all im 30 BG members. Yeah, for inside that diamond pendant wey e share, we come know, we come notice say one for inside dem write 002 put. Yeah. Na one of im crew member na share am for us o, na share the photo for us, see, because Davido no let us know that particular one. E no let us know say that one dey. E no even share that one. Ha, my people, as we come see that one, na so social media in-laws, especially Shivido shippers, dem come dey talk say na Chioma na get that one wey dem write 002 put. Some come dey talk say dem wan know who get that one. Some no believe say na Chioma. Dem talk say dem wan really know. Dem come dey ask say who be this person wey be 002, because all of us know say na Davido na be 001. Although Vanessa wey be Davido alleged girlfriend let us know say na im be 002, but social media in-law talk say dem know. I mean, some of dem talk say dem know say na Chioma na get am, say na Chioma na be that 002, because Davido and Chioma, dem talk say they are back together again. My people, I first do video wey e concern that matter. If una wan know the details of wetin social media in-law talk on the everything o wey e concern this matter, how the matter take start from the beginning, make una go watch that my video. E dey inside this my channel. Okay o, my people, finally, finally, we don know who get this customized diamond pendant inscripted 002. My people, video don surface and we don see am say na Chioma na get am, because Chioma was seen rocking this diamond pendant inscripted 002. Even her name, dem even write am for the diamond. Ha, my people. So Shivido shippers now are very, very happy. They are joyful. They are celebrating. Dem talk say, yeah, dem first know say na Chioma na get am. Finally, proof don come out o. Ah, my people, they are very happy now. So now see this video wey Chioma rock am, even the bracelet. Yeah, you know say I first do video wey I let una so know say Chioma and Davido, dem dey twin with bracelet. Even Davido still share im own bracelet. Yeah, Chioma still share im own. So una see the person now dey hold Chioma hand, dey wan let us know say Chioma get this bracelet wey Davido get. Yeah. So all this one, people dey talk say na sign to let us know say Davido and Chioma, dem don come back again. Now see Chioma dey there, dey support Davido for the show wey Davido just go recently. So wey e just do, so Chioma was there supporting Davido live and direct. And na for that show we come see Chioma come wear this bracelet. Finally, e be like say our asoebi, we go soon wear am, because many people now for the social media dey talk say they are happy for Davido and Chioma. They know that Davido will finally and will surely end up with Chioma, with all this proof, with all this evidence wey just surround their relationship. Say dem know say Davido go end up with Chioma. Now know say that the cutie juice wey dey always dey like to bring Davido and Chioma gist come out, let us know say Davido and Chioma, see, dem don come back again. They are dating. Even Davido come still share bag, and many people come talk say that bag say na still for Chioma, say Chioma go Davido house, e pass night. Even cutie juice still confirm am. So this one now dey make all the social media in-laws, especially the Shivido shippers now, dey in jolly mood. Dey talk say dem know say Davido and Chioma will finally and will surely end up together. So my people, as some people dey praise Chioma, dey talk say they love the way Chioma no take like all this fizzy, all this paparazzi. Now you see this video when dem dey show Chioma face and everything, she come just hide her face, be like say she be no know before say somebody dey video her. As soon as she noticed, na so she come hide her face. Some people come dey praise am for the social media street. Dey talk say they love her way of life. They like the way she just dey on a low key, the way she no take like camera and all those stuff. Now, so some people come see dey bring, show some negative, come dey drop some negative comment. Yeah, my people, as I will let una know about the positive comment of people, na so I will still let una know about the negative comment, because this place na gossip center. Yeah, we go talk everything wey we see when e concern this video. So some people now dey talk say, Chioma is pretending. Say Chioma like to dey pretend too much. Say the time when Davido and Chioma no dey, na so so Chioma dey come out, dey do live video, dey shaky shaky. All the video when she dey post, na so she dey expose her body, she dey shaky shaky her bum bum. Na so she dey do all sort of things. She dey come out every time, dey do things. She no dey hide her face for camera. But now when he and Davido don come back again now, she don dey begin dey hide her face from camera as she first do am the first time, the time when they dey. Say na all these things, say na just pretend na Chioma dey. She just dey like to form say na she be the good girl, na she be the best, na she be this, na she be that. My people, as people dey praise Chioma for the comment section, talk say they love the way Chioma take do on a low key, as she no take dey show herself. Na so some dey talk say na pretend na she dey. Say make she carry go, say they no even like all those things. My people, the matter e get as e get the way e just be. But in conclusion, the Shivido shippers are very happy seeing Chioma rock this 30BG diamond pendant. Yeah, e just dey give them joy and talk say Davido and Chioma go end up together. I mean, they go be husband and wife. Okay, guys, tell me what you feel about this gist. How do you feel? You dey the Shivido shipper, abi na Sovido shipper? Where you belong? Are you happy seeing Chioma rock this 30BG customized diamond pendant? Okay, guys, let me know what you feel. I wish them all the best. Yeah, na that one I just wish them. Na gossip na I dey for here. I no get why I dey support anything. When I see for the social media street, I go just bring am come for una domot. If na Chioma o, I go bring am. If na Davido o, I go bring am. If na Sophia o, I go still bring am. Anyhow e be, whether good or negative, I go just bring am for una. Yeah, I no get who be my favorite. Na just gossip na I dey. Okay, guys, make I leave una for here. Till I come your way again next time, remain blessed. Bye bye.